Menurut ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah, dengan beseang ngudu HP, ngudu telpon, no termasuk beseang secara kinayah aran tu. Maka hukum talakne tunu jatuh lamun araq niatne untuk beseang. Laguq lamunne tunu lengan leq HP, lengan leq ape aranne, lengan leq WA, ndeq naraq niatne tunu untuk beseang, cume ie demen tunu untuk nampil. Minaq adegan sandiwara umpame tunu. Niatne tunu untuk TikTok. Laguq ning nemuni tunu seang hukum, laguq niatne untuk TikTok tunu. Ndeqne jatuh talak tunu. Laguq tunu lamun araq niatne tunu untuk beseang, maka hukum seangne ini tunu jatuh. Nah, isiq membingungkan leq ite, selueq terjadi pertanyaan marongkat siq ketuane siq Ustaz Yani piran adalah dengan nine tunu tebilin lalo umpame tenaga kerja transmigrasi. Semamaqne tunu taoqne leq anu tunu Malaysia atau leq Saudi Arabia. Nah, terus tunu tau-tau, nauzubillah min zalik, ie betian seninaqne tunu. Ie betian isiq dengan mame lain. Anteqne teseang tunu. Teseang iene tunu kenyengkene betian isiq semamaq. Karena ie betian ketenekan. Apakah dengan nine siq betian siq dengan mame lain ini tunu jari edahne sewaqanne nganak? Ataukah ngumbe tene? Lamun secara normal jaq beru tunu lamun nganak. Laguq tunu siq metianang ie dengan semamaqne. Laguq nekan siq metianing ie ini tunu adalah ndeqne semamaqne. Ngumbe tene berbeda hukumne tene. Lamun betian siq semamaqne tunu lamun nganak bue edahne. Nah, laguq lamun tepetianing isiq dengan lain tunu, teseang iene tunu. Leq ite, ndeqne bau tepinaq jari edah tunu nganakne dengan nine ini. Laguqan tunu menurut ulama. Menurut ulama tunu, apabila dengan nine ini tunu betian siq dengan mame lain, anteqne teseang, maka nganakne ini tunu ie tepadayang tunu maraq entan dengan isiq haid sekali. Maraq entan dengan nine isiq haid sekali. Ndeq tutu edahne tunu. Beruqne tutu edahne tunu apabilane haid malik karing due kali. Due kali suci. Sangke badai bapaq-bapaq, ibu-ibu, milu ngaji leq aule telu bongkok kene ya. Anten semolah tao kewajibanne tunu anten dan menderite gamanak jari ente tunu kan kene. Nah. Nah, lamun tuah tao ie nekan ngene molah itene tunu. Bau setunda tunu jemaq waktu merariq leq kanak ini ningke kan ngene. Nah. Anak tetu samunah sekolah pun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa may yahdillah fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa walah, amma ba'du. Dewan Harian Yayasan Pondok Pesantren Al-Halimi sama-sama kita hormati, para kepala bagian dari tingkat Raudhatul Atfal sampai perguruan tinggi, juga kita hormati para asatidz, asatidzah, kita hormati jamaah pengajian rahimakumullah. Kita langsung membaca ibaratnya, yaitu dari Intihaul Hadanah, nggih. Yen tahen. Bismillahirrahmanirrahim. Intihaul Hadanati. Bates-bates pengasuhan. Sampai kapan batesnya seseorang itu, seorang anak itu untuk membutuhkan asuhan? Bates-bates pengasuhan. Idza staghna saghiru aw saghiratu fi khidmatin nisa'i wa yaqa'u minat tamyizi. Wa balagha, ya. Qala, wa balagha minat tamyizi, wa balagha sinnut tamyizi, wa balagha sinnut tamyizi wal istiqlali. Qala, idza staghna saghiru, apabila sudah tidak butuh anak kecil, anak laki-laki yang kecil, apabila tidak butuh anak kecil laki-laki, awis saghirati, atau anak kecil perempuan, tidak butuh apa? An khidmatin nisa'i, daripada bantuan seorang perempuan. Tidak butuh dia dari bantuan seorang perempuan. Dia bisa makan-makan sendiri, minum-minum sendiri, mandi-mandi sendiri. Berarti tidak membutuhkan begitu asuhan. Wa balagha sinnut tamyizi, dan telah sampai oleh usia tamyiz, mencapai usia tamyiz. Artinya bisa membedakan yang baik dan yang buruk. Wal istiqlal, dan dia bisa mandiri. Bisa mandiri. Artinya seperti tadi, bisa dia mupuang dirinya itu pakaiannya. Kalau sudah begitu dia, apa katanya, wa qaddara ya? Wa qaddaral wahidu minhuma ala an yaquma wahdahu bihajatihi. Ini lagi-lagi saru pandangan mata ini. Wa qaddaral wahidu minhuma, dan mampu salah satu daripada keduanya, yaitu entah dia tamyiz atau istiqlal. Ala an yaquma wahdahu, bihajatihi, atas bahwa dia mampu melaksanakan dengan dirinya sendiri. Ayyakuma, bahwa ia mampu melaksanakan wahdahu, dengan dirinya sendiri, bihajatihil awwaliyah, dengan kebutuhannya yang utama. Kebutuhan utama itu makan, minum, mandi, membersihkan pakaian begitu. Oh iya, ini ada di sini. Bi ayyakula wahdahu, dengan bahwasanya dia mampu makan dengan dirinya sendiri. Mampu makan dengan dirinya sendiri, ndak butuh untuk dituwuq begitu. Wa yashrabu wahdahu, dan dia minum dengan dirinya sendiri. Wa yanzifu nafsahu wahdahu. Waalaikumsalam. Dan dia membersihkan dirinya sendiri dengan dirinya sendiri. Walabisa, ya. Walaisa apa walabisa? Walaisa. Allah. Qala, walaisa lidzalika muddatan muayyanatan tantahi bintihaiha, apa? Bintihaiha, betul. Walaisa lidzalika muddatan muayyanatan. Tidaklah yang demikian itu terjadi itu dengan waktu tertentu. Artinya, kapan saja dia mau makan, bisa makan dengan dirinya sendiri. Kapan saja mau tidur, bisa dengan dirinya sendiri. Kapan saja mau mandi dan seterusnya. Walaisa lidzalika muddatan muayyanatan apa dulu ni? Tantahi bintihaiha. Tidaklah yang demikian itu terjadi pada waktu tertentu untuk menyelesaikan, untuk berhenti dengan menyelesaikannya sendiri. Artinya seperti tadi itu. Bal, oh, ini ada keterangan. Balil ibrah bitamyiz wal istimna, ya, istighna. Balil ibrah bitamyiz, tetapi dipandang di sini, dipandang mengenai selesai batas daripada asuhan itu, bitamyiz, dengan tamyiznya itu anak, yaitu bisa memisahkan yang baik dengan yang buruk, wal istighna, dan tidak butuh, tidak butuh dia kepada bantuan lagi. Kalau sudah begitu, ya selesai hak asuh itu. Fa iza mayyaza sabiyyu wastaghna an, apa min ini? An khidmatin nisa'i wa qama bihajatihi. Qala. Fa iza mayyaza sabiyyu, apabila sudah bisa membedakan anak kecil, bisa membedakan yang baik dan yang buruk, wastaghna an khidmatin nisa, dan dia tidak butuh daripada bantuan perempuan, tidak butuh daripada bantuan perempuan. Wa qama bihajatihil awwaliyah wahdahu, dan dia bisa memenuhi kebutuhannya yang utama dengan dirinya sendiri. Dia bisa memenuhi kebutuhannya yang utama dengan dirinya sendiri. Fa'in, terus apa katanya ini? Fa inna hadanatahu, ya. Fa inna hadanatahu tantahi. Maka sesungguhnya asuhannya, hak asuh kepada anak itu tantahi, sudah selesai begitu. Selesai sampai di sini. Terus, yuk, ini kok semakin kabur ini pandangan mata ini ya. Terus apa nih Ustaz Tamam nih? Wal mufti bihi fil mazhabil Hanafiyah wa ghairihi anna muddatal hadanah tantahi iza atammal gulamu sab'a sinin. Qala wa tantahi bihi, dan selesai dengan dia, dengan itu anak. Selesai hak asuh itu dengan itu anak, fil mazhabil Hanafi, menurut mazhab Imam Hanafi, wa ghairihi, dan yang lainnya, mazhab imam yang lainnya. Anna muddatal hadanati tantahi, bahwasanya batas asuhan itu selesai dia. Kapan dia selesai hak asuh itu? Iza atamma apa tamma ini? Ada hamzahnya ya. Iza atammal gulamu sab'a sinin. Apabila sudah lengkap anak itu usianya 7 tahun. Kalau sudah berusia 7 tahun itu anak, maka selesai hak asuh itu. Wa tantahi kadzalika iza au atatil bintu ya. Hah? Iza atammatil bintu. Atammat ya. Qala wa tantahi kadzalika, dan selesai seperti demikian itu. Itu sama seperti anak laki-laki, anak perempuan. Iza atammatil bintu, apabila sudah sampai anak perempuan itu usianya tis'a sinin, 9 tahun. Kalau sudah anak perempuan berusia 9 tahun, maka selesai juga itu hak asuhnya. Jadi laki-laki 7 tahun, perempuan 9 tahun. Wa innama ra'au ziyadah bin nisbati lil binti sagirah litatamakkana minal apa? Minal i'tiyad. Subhanallah. Kayak anak kecil jadinya nih. Qala wa iza ra'au ziyadah, apabila mereka melihat ada tambahan, ingin ditambah itu masa hadanahnya, masa pengasuhan, bin nisbati lil binti sagirah, dengan dihubungkan bagi anak perempuan yang kecil. Boleh ditambah walaupun lebih dari 9 tahun itu. Litatamakkana an i'tiyadi adatin nisa, supaya ada ketetapan daripada kebiasaan daripada I'tiad, membiasakan kebiasaan perempuan. Min hadanatiha, daripada anak pemilih ni. Min hadanatiha. Itu ya. Daripada hadanahnya. Daripada, kita ulangi. Litatamakkana an i'tiadin, supaya menjadi ketetapan, min i'tiadin, daripada i'tiad, apa, membiasakan adatin nisa, adat perempuan, min hadanatiha, ya, hadinatiha, daripada pengasuhannya. Boleh ditambah itu perempuan. Kalau ada memang teradat itu untuk lebih dari 9 tahun, silahkan, boleh begitu. Wa qad ja'at tahdidu minal hadanati. Oh, sinni. Subhanallah. Wa qad ja'a tahdidu sinnil hadanati fil qanuni raqam 25 li sanatin 1929. Wa qad ja'a tahdidun, sesungguhnya sudah ada batasan. Sesungguhnya sudah ada batasan, dateng batas-batas begitu. Sinnil hadanah, usia asuhan. Di mana datangnya itu batas itu? Fil qanuni, di dalam undang-undang, kitab undang-undang Mesir ini. Rakam 25, nomor 25, tahun 1969. Maddah, materi 20. Ma nassahu, apa yang diterangkan akan dia pada kanun itu. Qala, walil qadi ay ya'zana bihadanatin nisa'i as-sagiri ba'da sab'a sinin ila tis'in. Dan boleh bagi pengadilan untuk mengizinkan pengasuhannya, pengasuhan itu anak, oh, pengasuhan perempuan, lissagiri, bagi anak laki-laki, boleh dia, dibolehkan itu oleh undang-undang setelah 7 tahun sampai 9 tahun. Ini bagi laki-laki. Boleh batasnya itu 7 tahun, boleh ditambah juga menjadi 9 tahun. Walis sagirati, dan bagi anak perempuan, ba'da tis'i sinin, setelah 9 tahun, ila ihda asyarata sanatan, sampai kepada 11 tahun. Jadi perempuan boleh diasuh sampai 9 tahun dan ditambah juga menjadi 11 tahun. Qala. Apa ni tulisan? Tis'a sinin asyara. Iza ta'ayyana anna maslahataha lil, apa kata ini? Anna maslahataha, taqtadi zalika ya. Qala, iza ta'ayyana anna maslahataha, apabila kelihatan, apabila jelas kemaslahatannya, lil taqtadi zalika, yang ia putuskan dengan demikian. Kalau ia baik untuk 9 tahun anak laki-laki sampai 9 tahun, ya silahkan begitu. Anak perempuan jika dia baik itu diasuh sampai 11 tahun, silahkan begitu. Qala fataqdiru maslahatis sagir awis sagira maukulun lil qadi. Maka ketentuan kemaslahatan untuk anak laki-laki kecil atau untuk anak perempuan yang kecil diserahkan itu kepada pengadilan. Qala wa awdahat. Ndak bisa kita baca, padahal semalam itu saya lihat, bisa saya lihat semuanya ini. Kenapa sekarang itu ndak bisa? Aneh. Ya, kita cukupkan sudah sampai di sini. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Ini pandangan mata kadang-kadang terang, kadang-kadang kabur dia. Namanya mata sudah rabun. Kalau dulu ketika masih bajang, 5 watt pun lampu listrik saya pakai baca kitab lebih kecil dari ini tulisannya, insya Allah lancar dia. Tapi namanya sekarang udah rabun. Nah, selanjutnya, sendeqte mantene lanjut membahas ibarat yang sudah kita baca niki. Tiang pribadi ditugaskan untuk menyampaikan, apa, tugas begitu, untuk menyampaikan tugas. Karena sebagian daripada daerah yang ada di Indonesia sedang mengalami musibah berat sekali, yaitu bagian Sumatera, bagian Aceh. Terlalu berat juga musibah yang saudara-saudara kita alami. Jadi tiang niki diminta untuk menyampaikan di setiap masjid sebenarnya dan di setiap majelis pengajian untuk mengajak tiang pelungguh berdonasi. Pire jaq araqne tu? Sengaq ite kan laeq kenyakan telindur tu, itu dengan bantuan di seluruh Indonesia tu kan. Sehingga syukur alhamdulillah, walaupun ndeq tepade muq berusahe, laguqan tetep tepade muq mangan selame. Dait syukur alhamdulillah, balente siq rok-rok tono, bau tono, bau tono tetanggulangi. Nah, nike tene antiq, antiq tetono beduean tono imbal balik. Ite laeq membutuhkan bantuan saudara-saudara kita. Sekarang saudara-saudara kita membutuhkan bantuan. Nah, oleh karena niki, tipaq seluruh jamaah diminta niki berdonasi, artine tepade besedekah, ibu-ibu, bapak-bapak. Pire jaq kemampuan tete. Side tesuruh besedekah jaq tene sebenarne kepeng. Makanan sang beri ye dateng tunu kamu. Cukup puaq kepeng. Mbe tipat serah tene kepeng nine kamu? Lamun temele berdonasi, lamun temele besedekah. Lamun tene enaq araq lembagante leq sopoq-sopoq tempat, misalne ite leq Kebon Indah tene, ite bedoeang yayasan. Make lamun de pade mele turut, harus temele tene. Pade besedekah, seraq yene tunu tipaq bendahara yayasan. Baris tunu bendahara yayasan, ye jauq ie tunu tipaq Baznas, atao kanggo nepanggil tunu salaq sopoq dengan leq wakil Baznas, atao ene percayaq tiang-tiang dengan serah, dengan titip yene tunu donasi ini, jemaq tiang joqan ye aning Baznas, terimaq terus tunu foto serah terimaq, terimaq tunu lantong kuitansine, insyaallah serupiah pun tunu ndeq negen araq tekorupsian. Ye siq tesuruq tiang nyampeang niki. Lamun leq kampung-kampung pade mesti tunu. Lamun leq kampung tunu, ite bedoeang tunu kan kepale kampung. Lamun ndeq araq yayasan. Misalne umpame leq bidang, misalne dese tunu. Serah tunu tipaq bendahara kampung. Jemaq bendahara kampung, jauq ie tunu aning Baznas. Tunu Baznas nerimaq ie, terus insyaallah dalam waktu yang sesingket-singketnya akan dikirim bantuan tiang pelungguh. Dit endah pade saling tuturin tene kan, pade saling cerita tunu. Terlalu dahsyat tane ini tene musibah. Lueq dengan mate tunu, lueq dengan keselem, lueq dengan eleh balene, lueq dengan eleh montorne, lueq dengan eleh mobilne, lueq dengan isi mate sempine, jarane, bembeqne, lueq mate tunu kan. Ye pade menderita, sanget sine mengharapkan uluran tangan tipaq tiang pelungguh niki. Nah, oleh karena niki, tiang masih tesuruq, masih laguq alhamdulillah, wah tiang pade nyugulang tunu leq kantor berdonasi. Jadi anteq ndaq tiang teparan taun badaq wah tesuruq tunu laguq ye ndeq nyugulang, wah, wah. Tiang paling julu tunu nyugulang, syukur alhamdulillah. Nah, niki ibu-ibu kan, bapak-bapak endah. Siken lueq isi berdonasi, siken bagus tuh. Ya, pertama siq perlu disampaikan. Nah, selanjutnya untuk mengulas pengajian-pengajian siq wah liwat. Mulai tengaji tunu dengan ndeq merariq lain. Terus beseang. Lamun merariq tene, lamun merariq tene, ndeqne sah dengan akad nikah ngudu kinayah. Laguq lamun beseang tunu sah dengan beseang ngudu kinayah. Sangkaq tene menurut ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, dengan beseang ngudu HP, ngudu telpon, no termasuk beseang, beseang secare kinayah aran tunu. Maka hukum talakne tunu jatuh lamun araq niatne untuk beseang. Laguq lamunne tunu lengan leq HP, lengan leq ape aranne, lengan leq WA, ndeq naraq niatne tunu untuk beseang, cume ie demen tunu untuk nampil. Minaq adegan sandiwara umpame tunu. Niatne tunu untuk TikTok. Laguq Ning nemuni tunu siap hukum, laguq niat untuk TikTok tunu. Ndeq ni jatuh talah tunu. Laguq tunu lamun araq niatne tunu untuk beseang, maka hukum seangne ini tunu jatuh. Nah, laguq lamun akad nikah tunu, ndeqne sah akad nikah. Sengaq tunu terhitung iene akad nikah dengan tata cara kinayah. Lamun akad nikah ini harus muayyan. Artine tunu jelas, manusianya itu jelas. Lamun leq HP tunu kan isiq tekirim ini tunu kan lendu. Wali ini tunu siq nikah ite berarti lendu. Lendu dengan leq wali. Isiq nerimaq ini tunu mesti lendu dengan leq penganten meme. Mesaq lendu tunu tetikah isiq lendu tunu terus jari sah kan ini. Waalaikumsalam. Ya, anteqne menurut tunu kebanyakan ulama, ndeqne sah tunu dengan merariq melalui HP. Nah, oleh karena tunu, iwaq araq dasar hukumne tunu kan. Lamun menurut mazhab imamte Imam Syafi'i rahimahullahu taala anhu, apabila jarak wali kance penganten ini liwat dengan leq due marhalah, maka siq jari waline gampang tunu. Siq jari waline ialah kua tunu kan. Kua jari waline tunu. Ndeqne araq keragu-raguan karena berdasarkan dalil dengan leq hadis Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hakimu waliyyu man la waliyya lah." Hakim, pengadilan tunu, ie jari walin dengan isiq ndeqne bedoweang wali. Kalaupun araq waline tunu, laguq jarakne tunu wah lebih dengan leq due marhalah, dianggep wali itu tidak ada. Maka lamun teanggep ndeqne araq tunu, maka siq jari waline tene adalah KUA. Atau kurang dengan leq due marhalah. Laguq wali ini tunu taoqne di dalam penjara. Misalne taoqne tunu tepenjara, ti leq Mataram ni rapet ti kan. Kurang dengan leq due marhalah. Laguq ndeqne tebeng izin tunu isiq ape aran tunu, isiq petugas tunu. Ndeqne tebeng izin untuk nikah anakne. Lamun ngeno entane mesti, siq jari waline ini tunu adalah KUA, molah-molah tunu. Kalaupun endah araq dengan ngangguan, tene kan, berarti araq terjadi khilaf tunu. Carane tunu amun terjadi khilaf ini menurut kaidah usul fiqh tunu, al-khuruj minal khilaf mustahabbah. Keluar daripada khilaf itu hukumnya adalah sunat, mustahabbah, dianggap bagus. Yang jalan keluarnya maraq seberuq tunu adalah al-hakimu waliyyu man la waliyya lah. Wah, selesai ya itu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ya, sebagai ulasan dengan leq keterangan ibarat-ibarat siq bacaan te laeq tunu. Nah, kemudian tene iddah. Iddah dengan beseang tebagi jari enem iddah ini tene. Iddah dengan nine tunu tebagi jari enem. Isiq pertame tunu dengan nine isiq masih haid. Pire iddah baris tebahas itu. Isiq kedue tunu dengan nine teseang tunu dalam keadaan bunting. Isiq ketelu tunu dengan nine, siq ketelu tunu dengan nine teseang dalam keadaan Jeraq haid, ndeqne haid. Isiq keempat tunu dengan nine tunu iniqne berubah iddah. Iniqne berubah iddahne dengan leq haid jari jeraq haid. Isiq kelime tunu dengan nine. Isiq kelime tunu dengan nine tunu isiq teseang. Dengan nine teseang dalem keadaan betian, laguq ndeqne betian siq semamaqne. Ngumbe entan eddahne tunu. Nah, isiq keenem tunu. Isiq keenem tunu dengan nine. Isiq teseang. Oh, wah jari lime, wah jari teneng. Lime wah entan tunu. Nah, isiq pertame teneng dengan nine dalem keadaan haid. Teseang. Apabila dengan nine ini beseang dalem keadaan haid, anteqne tutuq eddahne tunu, menurut mazhab imamte Imam Syafi'i, apabila dengan nine ini tunu wah mengalami telu kali suci, telu kali suci dengan leq haidne tunu. Berbeda lamun menurut tunu Imam Maliki, Imam Hanafi adalah telu kali haid lamun ie tunu. Sangkaq tunu, sangkaq tunu menurut Imam Syafi'i tunu paling cepet anten tutuq eddahne dengan nine ini tunu 31 hari. Sebulan sejelo. Ie anten tutuq eddahne paling cepet. Ngumbe entan rekeng ie tunu. Carane umpame, neke beseang ie umpame sopoq dengan mame tunu. Nyengken seang seninaqne ini tunu dalem keadaan suci. Terus tunu maraq jemaqne sugul darah haidne. Nah, berarti tunu wah satu kuru arane tunu, salah satu kuru ini telu kali suci. Berarti tunu teparani wah sekali suci. Padahal tunu baruq sejelo beseang. Terus anteqne haid. Nah, selanjutne tunu, anteqne haid dengan nine ini tunu 15 jelo. 15 jelo ne haid. Dan mele 15 jelo tunu anteqne suci. Suci ie ne tunu 15 jelo. Berarti tunu kan, berarti tunu kan wah 16 jelo ngoneq haid, 16 jelo berarti tunu anune tunu ngoneq dengan. Terus anten suci. Suci ie ne tunu. Anten suci tunu. Sejelo malik suci tunu. Anten suci tunu. Bukan sejelo. Ye betul. Anten suci tunu. Sejelo ne suci tunu. Terus anten dateng haidne. Berarti tunu wah due kali suci ie ne tunu. Anteqne haid tunu. Haid ie ne umpame tunu 13 jelo atau 14 jelo. Anten dateng sucine tunu, make tutuq jarine anune tunu. Ye tutuq eddahne tunu dengan nine. Ngono. Araq 30 jelo, araq ape aranne sebulan sehari tunu. Lamun dengan untan laguqan ne itungan paling cepet tunu kan. Laguq lamun siq biase tunu kan ngono, iniqne 15 jelo tunu haid. Laguqan tunu iniq mase sucine ini tunu sampe 20 jelo, bahkan ini sampe sebulan tunu, tergantung tunu kan. Ne ukuran paling cepet. Nah, selanjutne tene, dengan haid ini tono jari edahne telu kali suci. Lamun menurut Imam Maliki, Imam Hanafi tono telu kali haid. Kemudian bagian si kedua tene. Bagian si kedua tono dengan nine teseang tono iwah jiraq haid atau ndeq neman haid. Dengan nine tono teseang iwah jiraq haid atau ndeq neman haid. Dengan nine tene menurut hitungan sebagian ulama, anteqne teparane sinnul ya'si, jiraq haid tono. Apabila dengan nine ini tono paling tidak nuaq berusia 50 taun, 50 taun ke atas. Nah, tono anteqne teseang. Terus berarti dengan ini tono jiraq haid. Lamun dengan nine ini tono jiraq haid, maka jari tono edahne tono adalah 3 bulan. Lamun wah 3 bulan tono, maka tono ye bue edahne dengan nine. Ndeqne kanggo terujukin tono isiq semamaqne apabila nuah jiraq haid. Atau termasuk tene aran sinnul ya'si ini, kanak beriq umpame tono. Araq kanak beriq umpame tono tesedekahan tipaq tuan guru umpame. Side wah kance dekat kanak ini ustaz ini. Lekan ini si beriq tene, timaq jari jemaq selame wah beleq ante jauq mulih nyentuh. Ngono. Atau tono tekawin gantung pade beriqne maraq care laeq kan dengan laeq tono kawin gantung dah anak tono. Biase tono semeton kance semeton tono. Semeton si sekeq tono araq anakne nine, semeton si sekeq araq anakne mame. Ceritene tono anten semolah perakuin ye tono harte bende. Karena leq zaman penjajah tono, lamun ndeqne teperakuin tono kebon bangket tono rampasne siq penjajah. Maka anteqne tono kebon bangketne tono utuh, ye anteqne kawin gantung anak tono, sehingge jemaq tono, demenne wah beleq, demenne wah beleq tono, tinggal tono nejauq uleq doang tono, wah budiang semamaq, entuh budiang seninaq. Nah, ini ngeno umpame entan tono. Laguq wah nemu berhubungan walaupun pade beriq tono. Ngono. Maka tene jari ape ne, eddahne pade maraq dengan toaq isiq jiraq haid. Yaitu 3 bulan. Lamun dah 3 bulan, maka tutuq eddahne dengan nine isiq ndeq neman haid atau dengan nine isiq wah jiraq haid. Kemudian tono isiq ketelu. Ketelu apa isiq keempat nih? Oh, ketelu nih. Isiq ketelu tono adalah dengan nine tono. Dengan nine tono isiq bunting. Betian. Hah? Dengan nine isiq betian tono. Teseang yene tono kenyengkene betian. Leq ite, jari eddahne lamun dengan nine betian ini tono apabile ne wah nganak. Apabile ne wah nganak. Aran nganak inte ne nyugulan kanak. Lamun wah sugul anakne dengan nine ini tono, maka ibue eddahne. En umpame en nganak telu umpame dengan nine tono. En nganak telu, laguq beruqne sekeq tono sugul. Antene mele rujuk umpame tono. Beruqne sekeq tono sugul anakne, padahal anakne telu tono. Antene mele ataukah ndeq. Karena menurut firman Allah, teneq lamun wah nganak. Searan wah nganak in terserah ne subur sekeq keden subur due. Atau ne pelegi ne subur telu-telu ne tunu. Lamun wah nganak tunu, timaq ne subur beruq ne araq sekeq, maka hukum iddah, apa aranne, iddah dengan nine ini tunu, bue ian ne tunu. Apalagi ne subur due telu tunu. Ngumbe lamun adiq akaq ne ndeqman subur. Lalu yang ndeqne kanak, ndeqne terekeng tunu. Lamun adiq akaq ne kan, apa bahasa Indonesia adiq akaq itu ne? Ah? Ari-ari nih. Iya, wah, adiq akaq. Lamun adiq akaq ne jaq ndeqman subur tunu ndeqne terekeng. Walaupun telu jelo, empat jelo taun subur tunu adiq akaq ne ndeqne ngumbe-ngumbe tunu. Yang penting tunu isiq subur ini tunu adalah anakne. Maka tutuq edahne dengan nine itu. Nah, isiq membingungkan ni ite, selueq terjadi pertanyaan. Marongkat si ketuane si Ustaz Yani Piran. Adalah dengan nine tunu tebilin lalo umpame tenaga kerja transmigrasi. Semamaqne tunu taoqne leq anu tunu Malaysia atau leq Saudi Arabia. Nah, terus tunu tao-tao nauzubillah min zalik. Ie betian seninaqne tunu. Ie betian isiq dengan memelei. Anteqne teseang tunu. Teseang ie ne tunu kenyengkene betian isiq semamaqne. Karena ie betian ne ketenekan. Apakah dengan nine si betian si dengan memelei ini tunu jari edahne sewaqanne nganak? Ataukah ngumbe teneq? Lamun secara normal jaq beruq tunu lamun nganak. Laguq tunu si metianang ie dengan semamaqne. Laguq ne kan si metianing ie ini tunu adalah ndeqne semamaqne. Ngumbe teneq berbeda hukumne teneq. Lamun betian si semamaqne tunu lamun nganak bue edahne. Nah, laguq lamun tepetianing isiq dengan lain tunu. Teseang ie ne tunu. Leq ite, ndeqne bau tepinaq jari edah tunu nganakne dengan nine ini. Laguqan tunu menurut ulama. Menurut ulama tunu, apabila dengan nine ini tunu betian si dengan memelei, anteqne teseang, maka nganakne ini tunu ie tepadayang tunu maraq entan dengan isiq haid sekali. Maraq entan dengan nine isiq haid sekali. Ndeqne tutuq edahne tunu. Beruqne tutuq edahne tunu apabila ne haid malik karing due kali. Due kali suci. Waalaikumsalam. Beruqne tutuq edahne tunu apabila ne haid karing due kali tunu. Jari ngumbe teneq, enu leq umpame tunu dengan leq Saudi atau dengan leq Malaysia. Seninaqne tunu wah nganak. Enu mele rujuk tunu ngumbe, apakah sah rujukne penting? Karena ndeqman tutuq edahne dengan. Karena ndeqman tutuq edahne tunu maka hukum secara zahir tunu. Hukum rujukne ini tunu sah. Karena masih karing due kali suci tunu kan. Ie teneq isiq banyak terjadi. Dit endah tunu, maaf, maaf teneq nine. Lueq dengan tunu peristiwa maraq si beruq ini. Teseang si semamaqne. Terus demenne tunu wah nganak anteqne merariq kance dengan si nganuq ie ini tunu. Kance dengan isiq apa aranne, kance dengan si metianing ie ini kancene merariq tunu. Nanu inget teneq, ndeqne sah tunu. Ndeqne sah pernikahanne tunu. Kumbeqne karena ndeqman tutuq edahne dengan. Wajib nenunggu karing due kali suci tunu. Wajib nenunggu karing due kali suci tunu dengan si nganu ie ini tentene mele merariq beruq ne sah. Laguq kebanyakan tunu menun tunu anu dengan tunu kan. Karena ie tamuq siq dengan lain, tunu tepetianing siq dengan lain, anten teseang siq semamane, demenne wah nganak tunu dengan, ie tunu anten tikah ie ne kance dengan meme isiq metianing ie ini. Ingetan tunu ndeqne sah tunu. Kadang-kadang araq terjadi rubin-rubin tunu. Demenne wah teseang siq semamane tunu. Ndeq neman nganak tunu malah tunu. Ie tene kawin dengan tunu. Kance dengan si metianing ie ini tunu. Nane rancu hukum isiq. Ndeqne kanggo, ndeqne kanggo ingetan. Wajib nenunggu karing due kali suci, anteqne mele tunu merariq, kance dengan si metianing ie ini tunu kanggo ie ne. Nah, lamun sekali lagi tene, lamun kance mantan semamaqne, wah nenganak tunu, anteqne mele tunu rujuk semamaqne ini sah hukumne tunu. Kumbeqne karena edahne ndeqne mantu tunu. Jadi edahne tunu telu kali suci. Maka tene anak tunu, anak si petianangne ini tunu eneng anak terus beruqne tehukum tunu sekali suci atau sekali haid kan. Nah, ie tene si perlu tepede perhatian ie. Nah, kemudian tene isi keempat. Si keempat apa si kelima tene? Pertama siang suci, keempat nih. Isi keempat tu adalah beseang dengan perubahan iddah. Ini ne terjadi tunu perubahan iddah. Perubahan iddah ini tunu, ini ne berubah tunu dengan haid. Tipaq sinnul ya'as. Misalne umpame tunu. Misalne umpame tunu, sopoq dengan meme tunu seangne seninaqne. Seninaqne ini tunu, ie masih dalam keadaan haid. Anteqne beseang. Laguqan tunu demen wah haid sekali tunu. Demen haid sekali tunu ndeqne haid-haid malik. Nane perubahan tene dengan leq masa haid tipaq sinnul ya'as. Ne kembe gene turut tene. Pada dasarne tunu haid. Teseang ie ne tunu terus anten haid sekali terus ndeqne haid-haid malik. Mbe gene turut tene. Nah, leq ite perubahan lamun ngeno entan. Berubah ie ne tene. Berubah ie ne tunu lengan leq ngudu haid, edahne lengan leq ngudu haid, tipaq ngudu sinnul ya'si. Lamun dengan jeraq haid ini jadi edahne kan 3 bulan tunu. 3 bulan tunu berubah, ndeqne bekodu jarine haid ini tene. Wajib nenunggu tunu 3 bulan. Lamun nah 3 bulan berarti tene edahne dengan nine ini ie bue tunu. Ngono. Nah, selanjutne si kelime tene. Edah dengan nine tebilin mate. Edah dengan nine tebilin mate ini kan 4 bulan 10 hari. Dengan nine tunu lamun mate semamaqne. Dengan nine lamun mate semamaqne, ndeqne kanggo tunu nerimaq lamaran lengan leq dengan meme lain. Kecuali tunu lamun wah bue edahne. Ape jari edahne tene dengan nine tebilin mate? Ndeqne ngudu haid tene. Timaq jelo haid tene dengan nine tu. Walaupun kenyengkene mate semamaq nine, haid tene. Laguq ndeqn berlaku mase haid ini tene. Isiq berlaku tipaq dengan nine tebilin mate ini tunu adalah 4 bulan 10 hari. Tulangin, 4 bulan 10 hari. Lamun wah 4 bulan 10 hari, maka eddahne dengan nine ini tunu wah tutuq iane tunu. Kanggo tunu. Kanggo tunu nenerimaq lamaran tipaq lengan leq dengan mebelen. Mele merariq tunu, kanggo merariq langsung tunu. Selanjutne tene, masih masalah beseang. Dengan si talak ba'in. Aran talak ba'in ini tunu beseang telu kali. Dengan beseang telu kali ini tunu, tetep naraq eddahne tunu. Tetep naraq eddahne. Apa jari eddahne? Pade masih beru ini tunu. Telu kali suci. Ndeqne kanggo tunu dengan nine ini merariq tunu. Demen wah teseang telu kali siq semamaqne tunu, nane ke jejelap tunu merariq. Ndeqne kanggo tunu. Wajib nenunggu eddah tunu. Telu kali suci. Makane perlu araq eddahne tunu. Kan wah teseang telu kali. Leq ite maksudne tunu adalah untuk mengetahui tunu, apakah ie masih araq bibit lengan leq semamaq pertamene ini tunu atau ndeq. Lamun wah telu kali suci tunu, berarti tunu ndeq naraq malik bibit leq dalem rahimne dengan nine. Ngono. Sehingga ketika merariq kance dengan mame lain, tunu bibit ini asli lengan leq semamaqne siq kedue. Laguq lamun ndeq neman telu kali suci atau telu kali haid tunu, berarti tunu ie masih araq bibit semamaqne siq pertame. Siq gen jari bakal cikal manusie tunu. Anteq ndaqne tercampur tunu. Anteq ndaqne tercampur tunu bibit mantan semamaqne kance bibit semamaqne siq kedue, ie anteq tewajibin dengan nine ini tunu nunggu eddah telu kali suci. Lamun wah telu kali suci berarti tunu sekali lagi ndeq naraq bibit semamaqne siq pertame. Laguq lamun naraq bibit siq pertame tunu ndeqne haid malik tunu kan. Pasti ntan gen betian tunu. Lamun betian tunu dengan nine walaupun teseang telu kali, make tene siq nyepiang anak adalah semamaqne siq pertame. Kan ngeno, ie perlu te pade tao ie tene. Nah, selanjutne tene. Endah isiq perlu te tao tene adalah dengan siq beseang telu kali tunu. Ini tunu tuji siq Allah tunu. Ie kadang-kadang tunu taoqne lebih maraq cinte pertame, lebihan kadang-kadang ceritene tunu. Antare mantan semamaqne kance seninaqne. Laguq lenganne tunu untuk kembali tunu berstatus suami istri ini ndeq naraq. Nah, ie taoq naraq perbedaan pendapat ulama tene mengenai masalah becine bute. Teparani aran muhallil tunu kan, becine bute. Lamun becine bute ini tene, menurut Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hukumne haram. Hubunganne dengan si becine bute ini tunu adalah bezine. Sangkaq lamun leq zaman Sayyidina Umar tunu, lamun araq dengan becine bute tunu rejemne jane. Ndeqne kanggoan, ndeqne sah. Makat ndeqne kanggoan jane tunu. Sengaq kan tujuan dengan leq merariq ini tunu adalah untuk langgeng. Rumah tangga ini tunu antine berkesinambungan terus-menerus. Berarti tene lamun dengan becine bute ini tunu adalah ie mempermain-mainkan hukum tunu. Mempermainkan hukum. Di cerene endah tene sanget-sanget kadang-kadang tunu menyimpang. Mun bintan menyimpang tene. Kan tunu suruqne sopoq dengan tunu merariq kance seninaqne. Laguq baris tunu ndeq neman sekelem tunu. Ndeq neman sekelem tunu. Beruqne tunu kadang-kadang nyobaqang araq sekali antin beseang. Nah, tene kan antin paran tunu merariq bermain-main. Dengan merariq ndeqne kanggo bermain-main tunu. Ie aran al-la'b. Perkawinan al-la'b, li'ab, bermain-main. Ie ndeqne kanggoan siq Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ndeqne sah. Nah, terus endah, carane antin menyimpang ini paran tetunu kan. Demene wah teseang tunu siq semamaqne pertame. Langsung tunu banyakan tene. Langsung ne merariq tunu kembali kance semamaqne siq pertame. Ndeqne peringedu edah. Ndeqne peringedu edah tunu kan. Kan rancu jerine hukum tunu. Padahal dengan nine tunu lamun naq merariq ini tunu, edahne maraq siq beruq ini tunu, entah telu kali suci, entah edahne ini tunu 3 bulan lamun sinnul ya'si, entah edahne ini tunu melahirkan anak lamun tunu betian dengan nine. Tene ndeq naraq edah kedune. Demen wah beseang tunu kance semamaqne siq jari cine bute ini, langsung tunu ne merariq. Sehingge dengan jari bingung. Dengan awam bingung ie ne tunu. Ie makat selun-selun kembali rujuk mun ndeq becine bute nine. Nah, ndeqne kanggo menu tunu. Jari carane lamun wah teseang siq semamaqne pertame tunu, ie bediang edah isiq semamaqne kedue tunu. Ie kance semamaqne jari cine bute ini tunu. Ie bediang edah, edahne tunu telu kali suci. Lamun wah telu kali suci berarti tunu ie tutuq edahne. Lamun wah tutuq edahne tunu, beruqne kanggo kembali kance semamaqne isiq pertame. Ngenunten aluran tunu kan, alur kenante tunu, care-care isiq ajaranne ite siq Nabinte, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne ie sabdene tunu kan. Ie kan ajaran Islam endah tunu. Ndeqne kanggo tunu. Nah, terkecuali tene. Lamun tetunu nurut Imam Auza'i, apabila tunu dengan nine tunu merariq kance dengan meme, terus tunu ndeq neman berhubungan kance dengan meme ini tunu, anteqne beseang. Beseang yen tunu. Lamun ndeq naraq terjadi hubungan antare dengan nine kance dengan meme, make leq ite ndeqne araq edahne. Teulangi tene. Apabila sopoq-sopoq dengan meme kance dengan nine merariq, terus demenne tunu selese merariq, anteqne beseang. Make tene, laguq ndeq neman bekumbeq-kumbeqan kance seninaqne tene. Make tene, ndeqne araq edahne. Lamun ie jaq teturut tunu. Lamun ie teturut tunu, ie kanggo langsung kembali kance semamaq siq pertame. Dengan syarat ndeqne kumbeq-umbeq siq semamaq kedue ini tunu. Ini ngenuntan becine bute, kanggo ie ne tunu. Laguqan menyimpang sekediq lengan leq sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta hatta tazuqa usailataha wa tazuqa usailataka. Begitu. Sehingga kamu bisa merasakan nikmat madunya. Dan dia perempuan itu bisa merasakan nikmat madumu. Yen tantu nanti besiang beru tunu ne bagus siang ne tunu. Beru ne sah siang ne. Nah, lamun si beru ini tunu, ipada hukumne maraq pasah jarine tunu. Apabila dengan mame kance dengan nine, ndeqman bekumbe-kumbean tunu antene besiang, make ndeq naraq tunu edahne. Ipada hukumne maraq pasah. Nah, lamun ngeno entane jatene, ye kanggo tunu, kanggo hukumne tunu, semamaqne si pertame ini tunu, bait seninaqne, pernah merariq kance bekas seninaqne tunu. Laguq lamunne wah terjadi hubungan tunu antare si Cine Bute kance mantan seninaqne, ndeq kanggo merariq tunu seninaqne ini, kecuali dengan menunggu edah tiga kali suci, atau lamun betian tunu si semamaqne si kedue tunu adalah dengan menunggu tunu melahirkan anaknya. Atau tunu lamunne tunu jeraq haid adalah wajib menunggu tunu 3 bulan. Kan nun tane tene lamun dengan mele pernah becine bute. Lamun tenurut sebagian ulama. Laguq lamun teturut sebagian ulama, si ndeq nganggoan ini tunu, ndeq naraq jalan tetunukan. Ngayaraq sabda Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang artinya tunu Allah melaknat orang yang, apa, jadi tukang cine buta dan orang yang dicine butai tunukan. Nah, selanjutne tene, demen wah tunu terjadi perceraian, antene araq anak. Ye tene, maraq wah sering tebahas. Araq kewajiban tejari dengan mame tene. Apabila naraq anak te. Apabila naraq anak te tunu si mesti beri. Jari kewajiban te ite adalah untuk mencarikan metayang anak te ini tukang asuh. Metaan anak te jari tukang asuh. Lamun caran ite bebu nine tunukan. Yaitu tugasne tunu tukang asuh ini tunu memandikan, mandi anak te, mupuk tunu popokne, kemudian untuk memberikan makan, memberikan minum. Ite si mame tene berkewajiban. Ite si mame tene berkewajiban mencarikan dia tukang asuh atau bobo care lain tunu. Nah, leq ite, si jari tukang asuh ini paling tunu tepat. Si paling tepat jaq tene adalah bebelun te tunu. Mud, apa, ibu belu. Ye paling tepat tene jari tukang asuh anak te. Kumbeq ne tunu. Karena tunu ye wah araq hubungan nanu tunu jiwa antara anak kance inene tunu. Sulit dengan terpisah tunu kan. Dengan nine tunu harus rela tunu. Harus rela mengasuh anakne tunu. Aku kemlet ngebut bemotor ngalu be ente wah tunu asuh anakne. Kanggo muni ngenunu dengan nine tunu. Nah, leq ite, lamunne mele tunu seninaq te jari tukang asuh, bukan seninaq, bebelun te jari tukang asuh tunu. Maka isiq berkewajiban tipaq ite tunu mengadakan segala-galane adalah ite si mame tunu. Dit endah tunu. Leq samping tunu te menyediakan kebutuhan anak te. Leq ite bebelu ini tun, bebelu te ini tun. Ene mele tegaji entane, wajib tegaji ane tun. Pire jaq sine mele tegaji? Mele tegaji umpame tun, 500 sebulan. Kediq-kediq wah 500 tun. Ye wajib tesediayan gaji tun. Laguq lamun ndeq mele tunu, lamun ndeq mele tunu mantan seninaq te ini ngasuh ie tunu, make hukumne ite si mame ini wajib tepetaqang dengan nine si lainan untuk ngasuh anak jerinte. Memang bagus ajaran Islam tunu. Anteqne kanak ini tunu ndeqne tersia-sia. Ndeq care base Sasak kan tendane kesia nyawe gamaq anak te tunu kan. Mongkat sepiran ini tunu. Ite ngipi gere-gere tene si toaq. Laguq isi merasakan dampak dengan leq pegawean te ite si jari dengan toaq ini yang merasakan dampaknya ini tunu adalah anak te. Biase demen tunu kan anak te. Bedait kance inaq amaqne, bejoraq kance inaq amaqne. Terus anten beseang tunu inaq amaqne kan. Ngono. Terus mujoh tunu amene ndeq merariq kance dengan nine pagah tunu. Inene malik merariq kance dengan meme kejem tunu. Mbe genani mule coba kanak ini tunu. Yang merasakan tunu kesengsaraan kanak isi ndeq neman patut tunu untuk merasakan kesengsaraan, merasakan penderitaan kan. Nah, anten ndaq sengsare anak te. Anten ndaq menderite anak te ini tunu, ite si mame sekali lagi tene berkewajiban. Berkewajiban untuk mencarikan tukang asuh dengan leq anak te. Anten terjamin tunu kan. Noh. Laguq anten ndeqman kebanyakan dengan tene ndeqman tao tunu kewajiban. Sehingga lueq tene kanak isi sengsare. Kadang-kadang mesti beri maaf-maaf tunu, wah pinaqne jari tukang gembel kanak-kanak ini tunu. Mite botol-botol bekas, mite plastik-plastik tunu. Anten jual, araq sine beli penyampah tunu. Emene tunu tega iane tunu. Tega emene tunu kance seninaq si guru tunu. Demen bejoraq laguq anakne menderite. Entah kanak ini tunu nine. Entah kanak ini meme. Ne si berdose sekali lagi adalah ite si meme tunu. Menu jelueq tene, de ite si ngeno, si menderite, maraq si burung jari tukang ape aranne, jari tukang gembel. Apalagi tunu gen pendidikanne gen bau lalo terkaper tunu. Den bau-bau tunu sekolah tunu. Sai gen beliang seluar, sai gen beliang sepatu tunu. Ape sine gen belanje? Lamun tunu dengan meme ndeqne tao kewajibanne tunu. Nah, sangke badai bapak-bapak, ibu-ibu, milu ngaji leq aula tunu bongkok kene ya. Anten si molah tao kewajibanne tunu, anten ndaq menderite gamaq anak jari te tunu kan kene. Nah, nah, lamun tuah tao ie kan ngene, molah ite ne tunu. Bau setunde tunu jemaq waktu merariq beleq kanak ini nike kan ngene. Nah, anak te tu sama sekolah pun. Nah, selanjutne si perlu te tao tene. Mengenai bates, pire taun tene? Pire taun tunu bates te untuk ngasuh kanak ini tunu? Menurut ulama tene, lamun kanak ini kanak meme tunu, paling cepet tunu 7 taun. Lamun nah berusia 7 taun kanak ini tunu, kanggo tunu tejerang tunu tukang asuh ini tunu. Dengan nine mesti tunu inene tunu kanggo inene tunu nguleang ie tunu tipaq mantan semamah. Atau dengan care leq ite. Lamun wah berusia tunu 7 taun kanak meme ini tunu, harus tepilihin ie ne tunu. Mbe taoq memilih ndot? Apakah meq milih tetep ndot leq inaq meq, ataukah milih meq uleq tene tipaq amaq nike ne ie ne tunu? Lamun pilih umpame ndeq leq inaqku taoq ndot, lega wah ndot leq uman elinane tunu, bagus idapne. Laguqan sekali lagi tunu, nafkah tunu lengan leq kanak ini adalah tetep lengan leq ite si meme. Lamunne tunu pilih emene tunu, make tunu jeraq araq hak asuh lengan leq inene. Ni entan tene. Nah, amun kanak nine tunu, ngoneqan kanak nine tunu, hak asuhne kanak nine ini ngoneqan. Sampe jangke dengan berusia 9 taun. Lamun wah berusia 9 taun tunu kanak nine, tene kanggon ulean siq inene tunu, atau kanggon ulean tunu isiq tukang asuh, atau care paling bagus leq ite masih guru ini tene tepilihin ie ne tunu. Mbe taoq milih ndot anakku nike ne? Milih mbe tetep leq inaq mbe, atau milih mbe uleq aning bale? Lamun milih tunu tetep inaq, lega wah tunu kance inaq dengan. Laguq inget tunu nafkahne adalah lengan leq ite meme tene. Mule pilih emen tene bagus-bagus isiq tane ite anakte jaq arane tunu kan no. Nah, laguqan tene menurut undang-undang leq undang-undang pemerintah Mesir tunu. Kanggo tunu, kanggo pengadilan ini tunu membebani tipaq dengan meme tunu, ngeromboq mese asuh lengan leq anak-anak tunu. Seandene ne taoq tunu pemerintah bahwa kanak ini mesti tunu membutuhkan asuhan, make tene dengan si jari pemerintah ini tunu, pada dasarne lamun kanak meme tunu 7 taun, kanggo ne teromboq jari 9 taun. Romboq karing 3 taun tene asuh anak memang bagus-bagus. Pitaanne tukang asuh. Nah, lamun kanak nine tunu, kanggo tunu ne bebani ie ne siq pemerintah. Yang pada dasarne kanak nine ini tunu teasuh ie ne tunu paling tidak tunu 9 taun, berubah ie diperpanjang jari 11 taun. Jari 11 taun. Kumbeqne antene berbeda tunu antare kanak nine kance kanak meme. Lamun kanak meme kan ipekelan tunu dengan. Ije lapang tunu menyesuaikan diri. Lamun dengan nine kan ilemahan. Lamun kanak meme tunu, ie kuatan tunu. Dengan nine tunu ie lemahan. Dengan nine ini tunu, kanak nine ini sanget-sanget tunu sine membutuhkan, apa arane, pemeliharaan. Sanget-sanget sine membutuhkan tene pengayuman lengan leq dengan toaq tunu. Lebih de kanak meme tunu tabaq dengan kanak meme. Yan tene bedayan tene mese asuh antare kanak meme kance kanak nine. Amun kanak nine tene membutuhkan tene pemeliharaan yang ekstra. Ie lueq gangguan tene tipaq kanak nine. Lamun kanak meme jahat-jahat tun berbagai cara dan upaya untuk menjatuhkan tunu anak tetun. Ya anten tene lebih banyak tunu masa, lebih lama masa asuhne kanak nine dibandingkan kance kanak meme. Nah, ie tene isi lengan leq pengajian te beru. Berarti beru ite mulai tunu jam 4.20 menit. Neke jam 5.36 menit. Lebih jirin sejam tengaji. Tecukupan mandi. Jemaah, insyaallah ten tekerisaq mate ini tene. Antina peran, antina kabur bacaan ini tene. Sengaq lamun ngeno ntan tebebece ni Tuan Guru model apa ngeno ntan bebece ni. Naraq beke de Tuan Guru beketuan leq murid ni, tenekan. Jamaah yang tiang hormati, tecukupan sampai leq deriki. Atas perhatian tiang ucapkan banyak terima kasih. Segala khilaf kekurangan tiang nunas maaf. Sebelum teakhirin, sang ne araq masalah, dipersilahkan. Araq ibu-ibu nih. Oh, silahkan. Ulangin karing sekali, Ustaz Haji Musleh, pertanyaan ini. Oh iya. Leq ite jatuh talak ne tono. Laguqan tono, lamun ngeno ntan dengan beseang, no dengan kurang ajar aranne tono. Dengan sakit malik tesakitin. Kan kurang ajar aran jari dengan meme tono. Dalam pandangan masyarakat tono tejeleq, telenge-lengean, tepelenge isiq masyarakat tono. Apalagi isiq Allah, apalagi isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan menurut Nabi kata, "Al-muslimu man salimal muslimu min yadihi wa lisanihi." Dengan Islam ini tono adalah dengan si menyelamatkan orang Islam yang lain itu merasa nyaman, selamat dari mulutnya dan tangannya. Neke dengan sakit tesakitin coba. Mikir be sekecet tono. Jangankan seninaq te tono sakit, terus ante dengan seang. Ngumbe diku perasaan dengan nine ini tono. Ngumbe diku perasaan mentoaqne tono. Ngumbe diku perasaan anak jerine tono kan. Laguq tetep talakne jatuh ya ni. Cuma dengan meme sekali lagi no dengan meme kurang ajar aranne tono. Omehang ya ni tono. Kamu ya, apa aranne? Sah jaq sah talak kan no. Araq dih. Iya, lam denaraq tecukupan. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.